Itinagan ti Ama. Napalabas. Nagturong da Maximo ken Mr. Wong iti mansyon dagiti rugante. Tapno kasarita ko mati inchik ti don. Ngem napaay daytoy tasan ida pinastrek ni Mayora rugante. Nalaos nga ro ti pungtot ni Mr. Wong. Ngem awanen tinaaramidan na. Iti pa nagsarita da Hepe Salvador ken Don Leon. Saan aninamnama tinaut-udi ti imbaga ken kuana ti pulis. May papan iti napabatak ken nauram a restaurant ti inchik. Kabayatan na. Napan ni Mr. Wong iti simbaan ket nagsarita da ken ni Padre Simon. Itagagayem, dinggin nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Tanda ni mapukaw ko limbong panunot ko. Kapo nagsasalono na pasamak. Tsaka mo na niya lumbang alamhidag. Mati kawak, padle. Mr. Wong, agkalma ka kuma. Saan harumbang apailuyos kay tiyan niya man amarikrik na mita. Saan harumbang agbalin ka nga emosyonal. Amangan no nakarkaro na matikaw ka no kasta. Padle Simon. Ala, sumurot ka kanya. Umunag ta dita simbaan. Patse ka mapagkalmam tirik nam itikad data iti unag ti simbaan. Bayat ti panagsarita ta. Padle. Umay kan, Mr. Wong. Agamanak, padle. Naimbaglaki tinadda ka si dadaan pagkamangan dagiti kaskanyak. Nalilibok panunot na. Impagagmatan ken ka, Jonah. At dalaeng sumagmamano asinaludsod ni Hepe Salvador kanyak. Day talaeng. Leon, pangaasim. Ibagam kanyak ti agpayso. Kayat kaatulungan ka dagiti mapaspasamak. Ngamno aglibak ka kanyak. Saan ka matulungan? Apay ayang amin na dinagpatyan, Jonah. Agpayso ti bagbagakan ka. No talaga ang nagsaludsudlaang ken ka ni Hepe. Apay nga rod asabali tinadlaw ni Monica, adjar na itay pimanaw. Diyak mo, Jonah. Saan ko matatengel tirik na wen no panunot na kuma? No kasjay man ti jar na pimanaw, masiguradok asaan asyak ti makagapo. Anya nagkulangak, padle. Timulongak. Alalamida kamin. Nagipatakdelak bisnis listawlan. Tapno may kan trabaho dagiti awan trabaho na. Nga mapay kastoy na pagtengko. Hindi damo. Saksos pitsahan da utek panakadukot kano Don Leon. Kalpasan na. Insubli kanyak Monica kwalta. Pala kadagiti kasapulan. Ket nadlaw ko kakulanak. Ket kasakitan. Iso napasamak bisnis ko listawlant. Hanya pasul ko, Padli Simon. Mr. Wong, sana siya ti makasungbat iti dayta sa lodsod mo. Hanya kayat mo sawan, Padle. Sikamot lang ti makasungbat. No apayakas ta ti mapaspasamakan ka. Ang mga noda, di mo napupuutan ang madi nga inararamid mo. Anya, ang nagkamangakan ka, Padle. Tabalang mapalukayan na gansen balukong ko. Angam kastama di bagpakam. Kaslakit din sakpaya da basol na. Mr. Wong, sana kastati kayat ko sawan. Tilang kayat ko. Ket amirisam anaimbag da iter aramidan. Tikin mo na. Amangan no adda di mo napupuutan ang madingay nararamid mo. Awan, Padle. Piol business as asikaswak. Isungalo din talak kumayan Monica kwalta. Pala kadagiti kasapulan. No kasta nga rod, Mr. Wong. Nasken ngagbalin ka na tibkar. Sigurado apan nubok lang dagita mapaspasaramita. Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Anya kadagiti negosyo ni Papa, ti pinaasikaso na ken ka, Mang Bugi? Tidinan pa nakisosyo ka ni Mr. Wong, ti pinasikaso na kanya. Senyorita Monica. Ti kadila ang naoram a restaurant, ti negosyo, ang nakisosyoan ni Papa ken ni Mr. Wong? Wan, senyorita. Awanen ti sabali.
Naimbag lagit din. Tanaornos ti amin, sakbay na pasamak ti kasjay ti restaurant. Tano saan? Karaman kumanalugi ni amo. Sige. Panawan ka pa'y, mangbugi. Sabali ti madlaw ko. Apay nga kas ti jar ni Senyorita Monica nagsaludsod kanya. Anya ti kaya tasawan, ti kasjay ajar na. Manang matnod da pa nagduwa-duwa da ijapa, di ka na kayo, boss. Para ko na katawan. Talaga lang na wido nagpanunot, Padli Simon. Dahil tanadlaw ko kan kwa na. Boss. Pinagbaganak. Kapahidi. Nagdagdangag aklatan. Ngam kinapudno na. Tanda nila ti babakon. Itay bagpagaanak. Boss, saan kayo kumangagdara sudos latan? Napanunot ko matanda ita, Maximo. Kaya talaga jak maklo na gito'y mapaspasama kita. Magagalanak mang balas, Don Leon. Ha? Italang na amilis ko. Siyak talaga loke. Halalamaten, Don Leon. Nakalogulak. Tapno siyak matlang maradaan. Iso panunutak na imbag. Nuanya lumpeng alamita. Ang mga no agpay sumot ti imbagan ni Sir, Ma'am. Ising, itikas jay anapasamak kin ni Sir. Imposible mo't nga agulbod pa'y lakada kayaw. Sa bagay, husto ka, Ising. Iso nalaan ta, talagang amin ang makapaatap ti kasjay ajar ni Hepe Apimanaw. Kalpasan ti panagsarita da kanilyon. Ma'am, ngamkas iti nakunamon. Saan arumbang agpanunutaklatan iti komporme laditan. Nasken at tingitingag anaimbag dagiti pasamak. Kastagayam timbagbagakin ka ni Mr. Wong, Simon. Wen, Narding. Ngam no panunutan na naimbag. Kasla imposible nga iso amis mo timang dadal iti negosyo nga impundar na. Anya ti kayat mo sawan, Narding. Idi ka subsubli ni Don Leon. Idi winayawayaan dagiti nang dukot kan kuana. Tinudunan ni Mr. Wong nga utak iti napasamak kan kuana. Simina pa yan iti nagsosyanda ang negosyo. Putno da ita. At dapat nakunana kanyak idi. Asigurado nga damat dakas ang mapasamak kini Mr. Wong. Tapno maya dayo dayto iti atap nga da pa kainaigan na iti pan nakadukot ni Don Leon. Kalpasan na. Kasjayan tinapasamak iti negosyo ni Mr. Wong. Kasla nakaskas daaw. Agore ka, saan ka mawatan, Narding? Mabalin ka di nga ilawlawag mo ti bagbagan. Ala, dumngag ka na himbag, Simon. Iti kasta, maawatam. Anya ti ko na may bagam iha. Di mat kayat mo, apakairanodan na? Katwen, iha. Aday singasing ko kan ka. Iti kasta, kat makatulong akmat. Anya dayta. No agtalag ka kanyak, papa? Siyak pa'y laang ti makaam mo kadagiti negosyo. Mapagpiaran nak, papa? Saan ko abaybay ang tinegosyo? Ay, iha. Tilaeng negosyo, kati restaurant ang nagsosyuan miki ni Mr. Wong. Ngam, nakisina aksan ka di, gapo itinaramit na kanya. Ti amukat ado tinegosyo, papa? Ado, iha. Ngam iti sabali nga ilitayan na. Kat saan ko nga italagkin kadagijay, na delikado ti agbiyahe. Saan ka kumaamaupay, iha? Jakla kayat nga dati daga sa mapasamakin ka. Iso asaan ko nga italag dagiti negosyo, nga abda iti nagduduma nga ini. Kasing kalik, Padli Simon. Hatak manan. Silulukat iti amin da ito'y simbaan, Mr. Wong. Ken may sa?
Dakkel ti karbengam nga umay ditoy. Tano sana gapugan ka? Sana masimpada ito'y simbahan. Awanan niya manakanyak pa nakasimpa-simpaan, padle. Amok ngami nakatulong pa nakasimpana. Tapno adado malukoy makimisa. Saan ka de? Punulaw na dayta, Mr. Wong. Humdasan kanyak mamuak dayta panag. Kumusta ang Reknam, Mr. Wong? Si mayat maten, padle. Agamanak balakad mo kanya kalapas. No saan psikolog kapukan ka? Ang naging kaita, malilibukan ak pailaeng. Kasi tinakon-akon, Mr. Wong. Basta agtalag kay ti Diyos. Sigurado ang masolusyonan ti amin adagansan ken pan nakariribok mo. Kinapudno na, iha. Ultimo siyak. Jack amuno anya dagiti negosyo ni papam. Anya? Agasawa kayo. Rumbang lang amo. No anya dagiti aramiden ni papa. Saan ka di, mama? Iha, manun atawan nga dak iti politika. Nang rugi ak iti sanggunyan. Aging ga itamay sa ak a mayor. Ti may papan iti panagserbik ka dagiti umini ti as-asikaswag. Mama. Nimutan papam ti makakaamo ka dagiti negosyo ti pamilya. Isun ti mga asikaso iti amin. Kastagayam, mama. Isa alading itek, iha. Saan ka matulungan no maipapan iti kasta planom? Nilaeng papam ti makaammo no anya dagiti sinerot na ang negosyo. At ka din di pilap me na pasamak business ko, Hipi Salvatore. Lading itak nga ibaga, Mr. Wong. Awan pa iti anyaman nga impormasyon na naalami, may papan iti napasamak iti restaurant yo. Una yan, Hipi Salvatore. Napuntog sakit di malalami di investigasyon. Mr. Wong? Puntog sakit di, nga dapat pabulan, kanilidlid ding nyo ditoy, no may papanan kakasta panag. Bidot daytang na ibagam, Mr. Wong. Agpapada ti trato mi kada kayo amin. Kata, Hepe. Agtalag kayo kumakada kami, Mr. Wong. Daytalaang ti ipakpakaasik kada kayo. Papa, aganad kayo laang. Saan pa'y kumangamin arumbang abimangon kayo? Iha, masikura ka na kay talatan. Talaga akas tati agpapaimbag, Papa? Di mat kas tati ko na ti doktor? Amok da ita, iha. Ngam nalipatam ka din. Imbagamat laeng ti doktor anas ka na tulungag ti bagik. No kayat ko taging pagadagos. Ay, talaga asika, Papa. At dalata nakasagan na arason mo. Ibagbagak laeng tagpaiso, iha. Kitamom, maragragsa ka na. Ngamin, nabawing matlaengan ti pamatim. Jak lakit dito lo ka may sagmak ka. Papa. Agyamanak ka, iha. Agyamanak ta na amiris mo matlaengan. Asaan arumbeng nga agtalik ka kini Mr. Wong. Kumusta na kiti tao tayo, Maximo? At nadami ni ti hideout, boss. Saan darom rumwar? Maladingitan daman ti tinapagteng dagiti kakadwada. Idinauding at darang nga napasamak. Ang manya nga rod, napasamak ang dayay. Awanan ti maramidan tayo. Aldan to lang ka nito. Mapalas tayo dagiti awalan bain. Katag sa Canada. Tano da tayon to nagtiknay. Nakalkalon to pa nga may tinalamid da. Tilak aman da. Juan, boss. Ibagam to lang no kaano kami agtignay. Tatalagang agtungpal kami kan ka. Makapaayat met abuy-buyaan da seryon ken Monica, ma'am. Kita ida titahardeng. Wan nga rod, ising. Sapay la kumatag tali na eden ti kasta adyar da adwa. Ay, wan nga rod. Jak kayatan ang maulit di kanayon apa nagsubang da idi.
Saan mo't siguron ang mapasamak dayta, ma'am. Ngamin, mismon ani Monica tilimiklik ni Mr. Wong. Dayjay a Mr. Wong tiramot ti amin ariri da Monica ken Leon. Wen nga road, ma'am. Ngampanag ko na, kat saan itan? Saan ka day, ma'am? Sapay la ko, ma. Agtultuloy ko man ti kasta panagkinaawatan da Monica ken Leon. Mas dawak, boss. Sigon ka dagiti tao tayo a binilin ko. Kasla saan da ka no makitkita dagiti buyot ni Don Leon? Ano ya? Ay tatiag pa iso, boss. Ang mga nagdaplan-plan mo nga ramidan. Ha! Salom bang agpalikid ah? Tsaklaki ti tulok. Boss. Naskanagan na tayo kanayon. Kasano no masarakan dagiti buyot tayo, ti ayan ti buyot ni Don Leon. Anya ti ramidan tayo, boss. Tirahan tayo kadidan? Saan? Hakalma kayo lang. Basta paliwan tayo lang, Glopo, Don Leon. Maornos pa'y nga tatisusik itinagbaytan da Mr. Wong ken Don Leon. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Napan ni Mr. Wong iti simbaan ket kinasaritan na ni Padre Simon. Kampay idi, nagkid daw dayto iti balakad gapo iti mapaspasamak ken kuana. Pinagparang tinsik nga isukat biktima met layang dagiti napasamak iti ili ti San Bartolome. Iti sabali a bangir, mismo ani Monica tinangas asikaso itagpapaimbag pailang nga ni Don Leon. Maragragsagan met ni Mayora Chona, gapo iti makitkita na adyar dagiti agamana. Kabayatan na, sana masarakan dagiti buyot ni Mr. Wong no sa dinotayan dagiti buyot ni Don Leon. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Ang mga nadaplan-plan mo nga ramidan, boss. Saan lumpeng agpalikid ah? Tsaklaki ti tulok. Boss. Naskanagan na tayo kanayon. Kasano na masarakan dagiti buyot tayo, ti ayan ti buyot ni Don Leon. Anya ti ramidan tayo, boss. Tirahan tayo kadidan. Saan, Maximo? Akalma kayo laeng. Basta paliiwan nyo, Glopo, Don Leon. Matungpal dahi ta kayat mo, boss. Iawag ko nga ro iti buyot tayo dahi ta nga imbilin mo. Wine, Maximo. Ulitek. Tsakaya tadaing kwentlo mapasama. Kaya't ko aguli magpailang dagiti buyot tayo. Ipakam saan dagitanan swerte o may ayon ita kada Don Leon. Hulayan tayo sumangbay mat kadakwada malas sa tayo madagtignay. Anya ti madamag kadagiti buyot tayo. Awan ti parikot kadakwada mo. Nakarelax da itayan da. Nasaya at no kasta. Kat, dagiti ngay koneksyon tayo. Nakalerto dalat ta mo. Isu dati mangidandanon kanya. Nanya ti ganuat dagiti buyot ni Mr. Wong. Kat, anya ti madamag kadagiti buyot tayo tiyang henchik. Agsawsawar dalat ta mo. Nalabit asabsapulan da. No sa dino ayan ita, dagiti buyot tayo. Dagiti maag. Sakto pa'y matlang amin tinapili da kalabanan dito'y mismo at teritoryo. Amo. Mamati ak. Anatalgad dagiti buyot tayo iti ayan ita. Isungawan ti rumbang nga pagdanagan tayo. Puki. Mayora, sapay la ko ma. Tasana ka nakaistorbo. Saan, Padre? Apay ko makaistorbo kayo ngay. Agyaman ak, Mayora. Amoy umat. Rinaam ko ti desisyon nyo, idadapay lang iti ospital ni Don Leon. Padre. Agamita, mabalin ko mo siguro na sa rungkaran.
Nalabit ang makarik-recover mo tan, Mayora. Uwan, Padre, agpaiso dayta. Naala, agtugaw kayo pa'y. Tainak ibaga kanilyon, ti kaadayo. Anya ti madamag, Mendez. Awan pa, Chief. Marigatan dagiti kontak tayong agkalap iti impormasyon. Kasta ka di. Nakaskas daw nga rot, Chief. Talaga kasta, Mendez. Anos ken pasensya ti kasapulan. Sana rumbang nga mapukaw ti panaganos, ken panagpasensya tayo. Tanong pampasamak ti kasta. Nakarkaron nga awan ti maramidan tayo. Chief. Isuakas iti kanayon nga ibagbagak kada kayo. Aganos tayo latta. Aging nga damat laangan maduktalan tayo. May papan kadagiti kaso. Anas ken arisutan tayo. Kumusta ka, Don Leon? Mayat meten, Padre. Kinaasyan naglata ti Diyos. Isu nga ita, adtuyak, si bibiyag pa'y laeng. Sigurado nga dapay mission mo, Don Leon. Kastamat ti panagkunahag, Padre. Siguro, kunan ni Apo Diyos. Leon, saan ka pa'y nga alaen? Ta sigurado nga adupay ti matulungam. Don Leon. Kat pagyamyamanak ti Diyos, Padre Simon. Iso nga inkarikmat iti bagi, nga aramidag ti amin. Tapno makasubatak iti maikadwa abiyag anaitad kanya. Kapintasan ti kasta, Don Leon. Saan tayo sayangan ti kundaway anaitad kada tayo? Pudno dayta, Padre. Oh. Padre. Apayakit kitain nagmetlatan. Ada ka di rugit iti rupak, Padre. Ne, awan, Don Leon. Pasensya kayon. Awanan yaman na, Padre. Tangay, ada ka metlaengen dito'y mansyon. Dito'y kanamangan. Sangaili ka ita, Padre Simon. Ay na, Monica. Sigurado ang magustuhan ni Padre to'y inluto. Nga ta, Yaya Ising? Sigurado da itabalasang ko. Ay na, talaga nalaing ka ngagluto. Agyaman iti panangidayaw mo kanyak, Yaya. Ala, tinasayat. Ingkaayaban idan, tasya kunti agidasar. Sige, Yaya, mabit lang. Dandani ka no nasawar dagiti tao tayo ti amin asuli ti San Bartolome, boss. Hanggang sandalata masarakan dagiti buyot da Don Leon. Ure may sala kumakano ka dagiti buyot ni Don Leon, katawan makita da. Sa dino nang ipak niyan, Don Leon, buyot na. Boss, ang mga napimanaw damat dito'y San Bartolome. Imposible. Jakpat yan, bilinan Don Leon umadayo dagiti buyot na. Saan polos? Boss. Tika bakilan San Bartolome. Sigurado at daday jay. Ngam sigurado na pagkadsal kan buyot tayo kabakilan. Sigurado adumanan may sagmak. Katsaklakit di umanugot mapasamak kasta. Saan ka di nga agpaiso ti imbagak, ma'am? Dinayaw ni Padre Simon ti putahi nga inluto ni Monica. Wan nga rod, Ising. Siyak ti maragragsakan itay agsasango tayo amang mangan kada, Padre. Nang runa itay indayaw nan ti inluto ni Monica. Talaga ngamin analaing ngagluto ni Monica, ma'am. Pudno dayta, Ising. Ay, ayandan ngay? Addadan sa iti hardin, ma'am. Kasta aya. Ala, bayampay lang arud idang agsarsarita. Maragsakan ak. Tanaka-recoveran ti ama, Monica. Kasta akmat lang, Padre Simon. Maragragsakan ak. Mabit man lang, Monica. Kunam amaragragsakan ka. Kalat mata nagsinay ka. Diyak kaya ti aglibakan ka, Padre. Anya ti kayat mo sawan, Monica?
Ikagkagumak nga isubli ti si bubukal apan nagtalag ko kani Papa. Ngamjak maaramid. Anya? Padre, marikriknak nga adda ti saan arumbang. Kayat mo kadi asawan? A posible asan nga agpayso tinapasamak kan ni Papam? Saan amay papan iti day taabanag, Padre? Anya nga rod, Monica? Marikriknak at talaga. Nga da ilimlimot ni Papa. Ah? Iso nga oray no ipakpakitak kan kwa na. Asaan ako nga agduwa-duwa. Ngam iti kaunggag. At dalata panagatap ko. Nakatumarkan iti agas mo, Leon. Ala, maturog kan. Agyamanakan ka, Jonah, ha? Ha? Agyamanak iti panangas asikasom kanya. Agyamanak iti kaadam iti sibay ko. Leon, agasawa ta. Ar-aramid ang ti pagrebengak kas asawam. Basta, kayat ko tagyaman. Ket no isang usawang kumandag ito'y, saan ka kuman amas taaw? Tay diaddaak pa'y langit isidong dagiti ng tukot kanyak. Naamiris ko, nga iti uray na minsan. Diyak pa'y nagyaman kan ka, iti adu arigat mo kanyak. Anya? Oh, mabalin ka di, Leon. Saan man akong formula di tanti sasawam. Makapadanag kamat. Alakit din. Maturog kan. No kasta tinaibagakan ka ni Monica. Talagang arod nga dailimlimad ni Don Leon. Anya, Narding? Ay, dahi tatijak maibaga. Narding, narigat nagpugpug tulatan. Kasanong nubidot matikas dyan ako na ni Monica? Simon, anak ni Don Leon ni Monica. Saan nga agsawi tikas jay dayjay? No awan ti madmadlaw na. Narding. Iswasan arumbang ayalang-alang kulatan ti tunggal banag. Ultimo kabasitan na banag. Nasken nga ikak iti importansya. Tabarang no makatulong kada kami. Tapno masulbar min ti amin. Monica, balasang ko. Apay adi ka pa'y lamaturog. Jak amo, yaya. Jak pa'y matla makaturog. Anya? Nay, apay ngay. Dandan ito manganan tirabi. Yaya ising. Adda ka di parikot mo. Awan, yaya. Iso amas mas dawak mat nga roda. Kaya't ko matanti maturog ngamjak pa'y matla agtuklap. Ay, wala yan. Ala, yaya ising. Ang kailata ginanan. Agtugtuglap kayon. Malang arod. Panawan kan dito, ibalasang ka. Nasa pa kayo mat ngayon may dito simbahan, Mr. Wong? Wan, Padre Simon. Kaya't ko tiag kalalag. Sakbay logya kalamida kita altaw. Anya nga ramidam, Mr. Wong? Kaya't ko patalimaan na pabatak ka na ulam listawlan ko. Kaya't ko ti makatakdal. Iti pan na kay lumlum ko. Kapo nagduduma na pasama kalapas. Sabagay, kasayatan no kasta, Mr. Wong. Wan, Padre Simon. Saan ngamin lumbang pa'y dakala kadagiti mapaspasamak. Kasi tinakunamon, panubok lang dagitoy. Kat naska nagbalinak na tibkal, tapno mabaalak amin dagitoy panubok. Rimwar ka din ni Monica iti silid na, ising. Saan pa'y mayora? Sigurado anapuyatan dayjay. Ha? Apay? Kasanaw kat tumanganan tirabi di pa'y la nakaturog. Ne, apay ka no? Iti anya aga po. Saan ka no pa'y nga agtuglop, ma'am? Isungarod nga imunaak pa yan asimrak iti silid ko idirabi Apay nga tamanan aya. Mga no adda parikot na. Di namot nga rod ibaga kanyak, ma'am.
Ala, sana bale takasaritak ni Monica. Ngamsakbay na, naskan ang makapan kamin kanibugi dya munisipyo. Amangan no adda pakasapulan kanyak dagiti staff ko. Makapaladingit matan kastoy, hepe. Mr. Wong, Logyak manan patalimaan na ulam listaulan ko. Nga maging gaita, hawan pelagam suspek mabaling ko iliklamo, may papana pasamak. sikaman kedi, Mr. Wong. Adda ka di atapam a posible amang uram iti restaurant mo? Ha? Amang ano adamat atapam a tao a posible ngagsaksakit tinakam na ken ka. Iso akas jay tinaramid na. Hawan amok na pasakitak. Tapno alamiden da kanya kasjay, hepe. Mr. Wong, Hangaman niya ngalod. No talaga nagina di investigasyon. Hitala kulangan Diyos amin. Ha? Logyak langan bumangon. Babahan pa ng patalimaan kumanan. Na ulam listaulan. No kasta, imo na nga imay dito'y simbaan ni Mr. Wong sa dimagas ijay presinto, Simon? Uwan, Narding. Aduting pagbaga na kanya. Kang runan ti maipapan iti nauram a restaurant na. Ay, day tamat lang tinagsaritaan mi. Italak na kanon iti Diyos ti amin, tanaginad kano ti investigasyon. Narding, namnamag asa na sinakit tinaka mo tinakunana. Awanan yaman na kanyak day diyang imbaga ni Mr. Wong, Simon. Nasayat mo kasta. Patsyak abunga lang ti sakit tinakam na dayjay. Gaboy tinapasamak iti negosyo na. Pud na dayta. Ang amam, kadagiti naglabas nga aldaw, adda nadlaw ko. Anya dayta, Narding? Awan tinapasamak addakas iti intero nga ili ti San Bartolome. Ah? Uwan nagpaiso niya. Kasla naglaylo dagiti managdakdakas. Kasla agpipin na liiw da. Kasano anak ko na mga agpipin na liw da? Asino nga min dagiti agkakabusor? Anya ti kayat asawan ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon